Shiga hpe hkap madat nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga myit ga, 2023, February 16 ya shani sawk tam da lu ai shiga ni hpe ngai Shi Sumpraw Esther kaw na hti shana tang madun sa wa na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya shiga magam dap kaw nna hpaw sharin nga ai masat yang masat Media Training jawng yu hpawng hpe Laiza Muklung kaw February 16 ya shani NIT Suhpawng Kawk kaw galaw ai lam chye lu ai. Shiga magam dap lip hkam du kaba nhpang naw bu kaw nna dai ni jawng yu sai jawng ma ni hpe n-gun jaw shatsam mungga shaga ai hta, jawng ma ni yawng tinang sharin da sai hpaji hte tinang man ang ai bungli hta atsam marai hpring, myu de mungdan a matu daw jau gun hpai nga mu. Manu dan kamhpa mai ai ningbaw ningla ni tai wa hkra, magam gun kaja ni rai wa na re ngu myit mada kamhpa ai. Nanhte rawt jat galu kaba ningbaw tai na gaw, nanhte kangka sadi dung let, bungli shakut shaja ai hta madung re lam shatsam mungga tsun ai. Nanhte ni, nhtoi 180 ya shada sanit ngu na, hkaja ai. Nnan tu aten hta na hte ya dai ni na hkung nga jang, nanhte a bawng hta, nanhte a maje majang hta ram ram galai shai wa na sai ngu na grai kam ai hku rai nga. Nnan kaman sa rai tim ya gaw, i hpring tsup ai lam rai na sai ngu nna, n-gun jaw mayu lam re. Dai gaw hpaji mung gaw, gade ram hkungga sharin da rai timung, tatut nlang jang gaw, ndai hpaji ni gaw malap wa ai. N chye lang jang gaw, dingsa mat wa ai hku rai nga, malap mat wa ai. Yawng gaw expire byin mat wa ai i, na re. Bai gade manu dan ai arung arai hpe mi lu madu da ai rai timung, dai arung arai hpe nang yu n jashawn jang gaw, manu dan ai arung arai hte tai wa ai hku rai. Anhte sharin da ai hpaji ni mung, n shaw jai lang wa yang gaw, manu dan ai hpaji ni tai wa ai hku re, mut mat wa ai hku re. Anhte a shiga ni shadam gaw, aten lai wa ai, expire byin ai rai nga ai. Dai majaw, akyu rawng ai, manu dan ai, ndai magam bungli hpaji byin ai wa hkra, anhte a amyu hte mungdan a matu amnawng daw jau mu, ngu nna, dai ni hkaw ahkang jaw dat ai lam rai sai. Nanhte a shaman shakyang ai hpe yu yang gaw, mi tsun ai hte maren, ram ram myit mada kamhpa mai ai, ram ram hkawng dang ai hpe, hpung lu sai hku re. Hkawn ni hpra ni bungli galaw ai ten hta, nanhte grau nna rawt jat galu kaba na, nanhte ningbaw ningla tai na ngu gaw, kaja wan nanhte tatut bungli galaw ai hta sha hkan na re. Chye da timung, tatut bungli n galaw ai, tatut hta ap nawng daw jau ai lam n nga jang, rawt jat ai lam mung n nga na re. Dai hte maren, ningbaw ningla ngu ai hpawn tai na lam mung n nga na re. Nanhte rawt jat galu kaba na, ningbaw ningla tai na ni gaw, nanhte a kangka sadi dung let de, myu de mungdan a magam ni hpe hkrun hpai gaw madu rai na re, ngu na, n-gun jaw shatsam mayu lam re. Sharin shara rai nga ai Doctor Rone Aung Nai kaw nna mung, jawng ma ni hpe media hpaji hte seng nna sharin ya ai lam hta n-gun grai lu ai lam, ya jawng yu sai jawng ma ni yawng mung, tatut bungli shang galaw ai hta grau shakut ga, myit n daw ga nga nna n-gun jaw hpaji daw ga tsun ai lam nga ai. ဒီမှာ အားကောင်းတာကတော့ ဘာလဲဆိုလို့ရှိရင်တော့ ကျွန်တော်တို့ကနော် ဆိုတော့ FM ကြီးရှိနေတယ်၊ လိုင်ဇာ TV ကြီးရှိနေတယ်ဆိုတဲ့အခါကျတော့ သင်တန်းသားတွေက အဲ့ဒီလိုင်ဇာ FM မှာ လိုင်ဇာ TV မှာ လေ့ကျင့်နေကြတယ်၊ လေ့ကျင့်ကြကြတယ်လို့ပဲ အဲ့လိုမျိုး ဖြည်းဖြည်းမှမှနော် KB တို့ KB နော်ဆိုင်တို့ နောက် အကိုပေါင်း ရာတို့ အစရှိတဲ့ ကူညီမှုတွေလည်း သူတို့ရတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့ သူတို့မှာ လေ့ကျင့်ခွင့်ပိုပြီးရတာလေးတွေ တွေ့ရတယ်။ နောက်တစ်ဖက်မှာလည်း သင်တန်း မြို့ပေါ်ကလူတွေပါတယ်နော်၊ တချို့က စခန်းကလာတဲ့ စစ်ရှောင်စခန်းကလာတဲ့လူတွေပါ။ ဒါပေမဲ့ အားမငယ်ပါနဲ့နော်။ စကားလည်း ဒီ NIT မှာလည်း ခင်ဗျားတို့ကို လေ့လာပေးလိုက်တယ်၊ သင်ကြားပေးလိုက်တယ်။ နောက် ဒီဟာတွေကိုလည်း နောက်တစ်ဖက်ကနေပြီးတော့ NIT မှာ တာဝန်ကျေပွန်အောင် ထမ်းဆောင်ဖို့လိုပါတယ်။ နော် ခင်ဗျားတို့ရဲ့တိုင်းပြည်အတွက်၊ ခင်ဗျားတို့လူမျိုးအတွက်ကိုလည်း တစ်ဖက်ကနေပြီးတော့ တာဝန် နော် ဒီမီဒီယာပညာနဲ့ တာဝန်ထမ်းဆောင်သွားမယ်လို့ ယုံကြည်တယ်လို့ ပြောရင်းနဲ့နော် ဒီလောက်နဲ့ပဲ နိဂုံးချုပ်ပါတယ်။ masat yang masat media training hpe 2022 ning July 12 ya shani kaw na 2023 ning January shata 3 du hkra shata 6 tup sharin ya ai re lam, dai ni jawng yu ai jawng ma yawng marai 13 re lam shi sawk amun tang madun da ai. Hpakan lam Namya mare na Myen Hpyen Gumshem Dap Hkamaya 12 hte Pyithu Sit Pang Hpawng Hpung ni a shagit kaw lai wa lai sa, hkrunlam hkawm masha ni hte mawdaw sangken ni hpe atsin ayang sawk jep ai lam ni galaw nga ai lam hkrunlam hkawm masha ni kaw na chye lu ai. Dai shagit hta February 16 ya shani Hpakan de na yu lung wa ai ni hpe hkap jahkring nhtawm, hkrunlam hkawm masha htaw ai, n-gu lusha sau ni htaw ai mawdaw sangke yawng hpe hkap jahkring da nna langai hpang langai hpe ahkrawk jep ai lam, laja lana san jep ai lam ni galaw nga ai re hte, hpa majaw ya na zawn galaw nga ai hpe tup hkrak n chye lu shi ai lam mung masha langai tsun ai. Dai shagit hta lai wa sai January shata kawn hpang nhtawm, jahkring hkring hkap jep ai lam ni nga nna, Hpakan de na yu wa ai, lung wa ai, n-gu lusha, sau ni htaw shalai ai mawdaw ni hpe pat hkum kau ai lam ni nga nna, gumhpraw hta sha ngut ai hpang, bai shalai ya ai lam ni mung nga ai re hpe chye lu ai. Lai wa sai 2022 shaning htum wa maga hta mung, dai shagit kaw n-gu malu masha hte jak sau tsi mawan htaw mawdaw ni hpe n lai shangun ai sha, pat hkum kau nna, shanhte hpyi ai gumhpraw jaw yang sha, shalai ai lam ni mung nga ai re. Ya na zawn Myen Hpyen Gumshem Dap ni gaw malu masha sau htaw shalai ai lam ni hpe pat hkum ai lam jahkring hkring galaw nga ai majaw, hkawm sa hkawm wa ni hkrunlam kaw aten na chyat rawng ra mat ai lam ni nga ai sha n-ga, mung masha ni hta sum machyi yak hkak ai lam ni law nga ai nga nna, mung masha ni tsun nga ma ai re. Bum Sip Ba Hpyen Yen dabang kyem kata na, lu hka shalen la ai bum hka ni kaji hkyep mat ai sha n-ga, hka pai ni tsam dingsa hten mat ai majaw, dabang kata hka mayak manghkang ni byin nga ai lam chye lu ai. Kyem kata sung lang nga ai, hka la baw maga de, yi hkyen shakrin kau nna hka ni yawm mat ai hta, hka shalen da ai hka pai ni mung, tsam dingsa mat sai majaw, baw ai gaw bai kaba lang lang rai nna galaw nga ai hta, pai nan dingsa mat sai re majaw, kyem de hka du lu ai lam, kaji mat nna hka yak hkak hkrum nga ai lam, kyem lit nga salang langai tsun ai. Lam htum mung nau na mat nna, mare mare, dai galaw shaloi hkrak da na n galaw majaw mi de chyawm n chye. Lam htum ni mung ya, malawng de gaw, hten mat ma i, n hkrak mat ma sai hku rai nga. Kyem kata ya aten hkum jasan shara ni mung, hpring kaprat mat ai lam ni law wa ai majaw, n mai lang mat ai. Hkum jasan shara ni hta mung, hkyak hkyak yak hkak hkrum nga ai re lam chye lu ai. Hka hte seng ai mung, ling hte ling gaw hka grau hkyet wa le i. Htawra hka la baw de i bai hkyen ai jang hka gaw grau bai kaji. Ayawt ndai pai ni mung, grai na masai la. Grai na mat jang she, pai ni tsam mat de hku nga. Htaw lam hkan e yu ni kawa, sharu ni kawa, gru hkrawn ni magret waw. Ya wora chyut i, singke chyut hte gyit tut. Ya pai set ni mung gade hte tim n mai lu mat, n mai htet la ai nga i, alu n nga nga re hku nga, anhte hka de seng ma, anhte lam hkan e singke chyut hkrai hte hkrai gyit hkrai gyit hkawm, gyit hkrai gyit hkawm. Yang gaw, shani shagu byeng lu ra maga de du wa hku nga, ating yu ne shara naw law mat jang gaw, gade byeng tim nang de du gaw, kachi masha le i. Ning re mi byin masa ni ma gaw nga nga ga. Hka hte kyem kata, hka san seng lam ni hpe lai wa sai shaning hkan e, karum ningtum hpung ni shang karum madi shadaw ai lam ni nga ai rai tim, ya aten karum ntum mung n nga mat ai majaw, grau nna yak hkak hkrum wa ai lam, kyem masha ni kaw na chye lu ai. Hka hte san seng sampan lam hte seng nna, ginra karum ntum hpung nkau ni kaw nna mung, wa du kawan ai ten, jahpan ni hpe hta la ai lam, kyem hku nna dang madun ai lam ni galaw ai rai tim, tatut hta karum ntum n lu yak hkak hkrum nga ai re lam chye lu ai. Kamai kaw ginra Pyithu Sit Hpung ni kaw February 16 ya jahpawt, hkying 7 manit 30 aten daram kaw nna, mare lawk kata shara shagu hkan, shara la nhtawm lai wa lai sa mung masha ni, mawdaw ni hpe sawk jep ai lam sagawn chye lu ai. Dai Pyithu Sit Hpung ni gaw myu ka-ang lam mazup, laika sharin jawng shawng, gat kawng shara shagu hta sha n-ga, lainawng hka mahkrai makau ni hkan shara jahkrat da nna, sawk jep ai lam ni, lai wa lai sa mung masha ni tsun ai. Hpa majaw ya na zawn bai shamu shamawt nga ai ngu ai hpe tup hkrak n chye lu ai rai tim, February 15 ya shani hta mung, Kamai pyu ha kawng nga, Myen hpyen gumshem dap ni kawn, jahpawt hkying 10 minit 30 aten daram kawn, hpang nhtawm mare kata na lam ntsa hkan, sin nna sawk jep ai lam ni matut chye lu ai. Dai Myen hpyen gumshem dap hte Pyithu Sit hpung ni gaw, lai wa sai ten hkan mung mare lawk kata shara shagu hkan, sa sin nga nna lai wa lai sa mung masha ni mawdaw saingke ni hpe laja lana sawk jep ai lam, jahkring hkring galaw nga ai re nga nna ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai.